Conas atá sibh gach éinne ar YouTube agus fáilte go Cad as Gaeilge? Inniu, teastaíonn uaim cúpla rud mar gheall ar an alt uatha roimh ainmfhocal a mhúineadh daoibh. Toisc gurb é seo mo chéad fís ar ghramadach na Gaeilge, teastaíonn uaim gach éinne a chur ar an eolas faoi rud amháin atá ana-thábhachtach mar gheall ar an nGaeilge. Bíonn litriú na bhfocal i nGaeilge ag athrú an t-am ar fad. Ach ná bí buartha, déanann gach éinne botúin, mise san áireamh, agus gheobhaidh tú taithí ar cad atá ceart agus cad atá mícheart ó thaobh na gramadaí trí Ghaeilge a labhairt. Is é an focal 'an' an t-alt uatha sa Ghaeilge. Ar dtús, Léireoidh mé daoibh na hathruithe a thagann ar ainmfhocail firinscneacha nuair a chuirtear an t-alt roimh iad. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal firinscneach ar ghuta, cuirtear T roimh é. Mar shampla, an tsúil, an tAire, an t-am, an t-éan. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal firinscneach ar chonsan, ní tharlaíonn aon athrú. Mar shampla, an fear, an cat, an madra, an cara. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal firinscneach ar S, ní tharlaíonn aon athrú. Mar shampla, an síol, an soilire, an seomra, an sú. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal firinscneach ar D nó T, ní tharlaíonn aon athrú. Mar shampla, an dragan, an dochar, an tomhaltóir, an turas. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal baininscneach ar ghuta, ní tharlaíonn aon athrú. Mar shampla, an oscailt, an inscne, an anailís, an eochair. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal baininscneach ar chonsan, cuirtear H, nó séimhiú, ar an dara litir. Mar shampla, an bhean, an mhalairt, an chuid, an phoblacht. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal baininscneach ar S, cuirtear T roimh S. Mar shampla, an tsochraid, an tsochaí, an tsúil, an tsiombail. Nuair a thosnaíonn ainmfhocal baininscneach ar D nó T, ní tharlaíonn aon athrú. Mar shampla, an díomá, an duibhe, an tairbhe, an timpeallacht. Bhuel, sin agat é! Anois, gan dabht, tá eisceachtaí go dtí na rialacha seo ach b'fhéidir go dtagfaidh tú trasna iad i do chuid staidéir. Bhuel, má bhíonn aon cheist agat riamh, ní gá duit ach tweet a sheoladh chugam nó teachtaireacht a fhágaint anseo agus freagróidh mé do cheist go tapaidh. Slán go fóill agus go raibh míle maith agat as féachaint ar an bhfís seo.